Pangalan. Please, salta. Pangalan. Boy. Trabaho. Baby maker. Pangalan. Contractor. Pinsong. Apelido. Pinsong. Trabaho. Pinsong. Pangalan. Apelido. Bonsai. Trabaho. Pangalan. Keso. Apelido. Sotero. Trabaho. Keso. Pangalan. Green boy. Apelido. Six bag. Trabaho. Pangalan. Lando. Apelido. Pusa. Trabaho. Pulis Pangkalawakan. Ako nga pala si Christian. Trabaho ko kay Sotera. Apelido Trinidad. Pangalan. Ako nga pala si June. Pati Apelido. ko. Trabaho. Tagalamas.